ni byiza mwese banywa inkwanya iwacu n'ibyo ndabipfurije aho muri jya n'ino hatandukanye ni inkuru yavuzwe cyane yaba ku mbuga ngororukarubumenyi ngo bimenyeshe amakuru bitandukanye iyo nkuru irimwo igipfungo kinshi ndetse hakaba hari amakuru aba adushikiye kano kanya turaza kugaruka kuri ino nkuru y'ibirabana n'abantu berekanywe bivugwa yuko ari bo bagize uruhara mu igandagurwa rya tiyeri tubaragiye dukunda kubashikiriza amakuru harabana n'ibyo bigiye bivugwa yuko uyu nsi ku bw'imana yagandaguwe ndetse amatoza akaba yari atanguye gukogwa none icyo tugiye kuraba ngaha ni ibyo bitangajwe n'igipolisi cy’u Burundi inyuma y'aho berekaniye bamwe mu bantu ndetse barimwo n'umukenyezi wiwe kumwe n'abandi bantu bivuga yuko baba baragize uruhara mu igandagurwa rya tsiri kubwimana byavuzwe cyane ushobora kuba hari ibyo wamenye ariko mu makuru mashasha dushikiye uraza kumenya integuro n'umugambi wahambaye wa bamwe mu bategetsi mu kugira hakogwe iremantanya iryo remantanya rikaba ryakozwe n'abantu mu ntumbero yo kunyageza ukuri kw'ibyinyengeje nyuma y’ubwicanyi buri kubura kogwa na bamwe mu bari mu nzego za leta ubwicanyi bukitirirwa abandi bantu ndetse bagategekwa ko bemera yuko aribo bakoze ibyaha mu ntumbero yo kunyageza ishinyengeje nyuma y'ubwo bukozi bw'ikibi buri kubura kogwa na bari mu nzego za leta abo bari muri izo nzego ni bande ni bande baba binyegeje nyuma y'ubwo bwicanyi ese igipolisi cyatangaje iki ibyo byose turaza kubigaruka ko twumvirize ndetse tunamenye ejo abihuza ibintu n'ibindi babona ku biri kubera abangamu igihugu cacu cy'u burundi izo ni imfunyapfunyo z'amakuru turibuze kugaruka ko mu idonido ryayo twagutunganije nkaba rero nkengurutse cyane kuri we mu munyewanya wacu tugiye kubana ushobora kuba utwumviriza uri ngaha mu gihugu uri mu gisagara cya bujumbura ushobora kuba utwumviriza urimo umugwa mukuru wa politiki gitega batwumviriza muri mu ntara zitandukanye z'igihugu cyacu mwese ndabaye kazi cyane nanakenguruka kuko nge ni mudahengeshanya gukurikira amakuru n'ibiganiro mwene nk'ibi tuba turi ko turabashikiriza kuri wowe utarabyonda kuri sabone cyangwa se abasirayibo wabanze ugabyonda ko kugira igihe gihe cyose turonse amakuru n'ibiganiro mwene nk'ibi uraje uwo mbere bishikira abari mu bihugu by'ababanki ndetse n'amwe muri mu makungu ya kure sida bibagiye ndabaye ikaze cyane muri ano makuru ino nkuru irababaje cyane wejeje kuyumviriza uraza gutahura ububegito ubugome akarenganyo ubwicanyi ndetse n'ibindi bibi vyose vyakozwe na bamwe mu bari mu nzego za leta bigashigwa ku mukenyezi wa tsiyeriku bw'imana ndetse n'abandi bantu bagiye baricwa mouri ubwo buryo ariko bikanyegezwa bigashigwa ku bandi bantu turaza kubigarukako mu burundi haheze igihe hari abantu biyemeza ko aribo bishye abantu mu mfu cane cyane ziba zirimo igipfungu abo bantu rero bakitwa ko bafashwe akenshi haba hari abantu bashaka kuremendaniriza cyangwa se kugira ngo abategetseho muri leta bari inyuma y'izo mfu bakingirwe noneho iyo kandi byatanguye kuvugwa nko ku rupfu rwababikira rwavuzwe cyane ngaya mu gihugu cy'u burundi byaravuzwe kandi ku rupfu rwa inesitemani rumva n'ahandi kandi byagiye bivugwa aya maremantanya iyicwa rya tiye ari ku bw'imana ryo rije rivuga ngo hari umukenyezi wiwe ngeje inyuma y'urupfu rwiwe ndetse uyu tiyeri ku bw'imana yahora ari umukozi wa sosiyete ikomeye y'abarusiya yimba ubutare mu burundi mbere akaba ari naho rero yize bikavugwa ko yari afise amabanga akomeye y'ubusuma bw'ubutare bukorwa n'ibihangange muri leta bivugwa yuko yoba ari aribyo uyu tuyeri kubwimana yazize guco ibintu bikaba byatanguye gushigwa ku mutambukanyi wiwe ndetse bikavugwa yuko ibyo byose ari ukugira ahanyagezwe ukuri kw'ibyinyegeje inyuma y'abo bategetsi w'ibihangange bagize uruhare mu igandagurwa ryatiri kubw'imana kubw'amabanga yabo yarabitse birabana n'ubusuma bukogwa muri ibyo bikorwa birabana n'ubutare bikorwa n'abamwe mu bategetsi b'uburundi amakuru yo kwizera twereka ko inyuma y'igandagurwa ryatiri kubw'imana umukinnyozi wiwe yatawe mu mvuto yagirizwa urupfu rw'uwiwe mu gihe icatangaje n'uko hari amakanda y'abamwishe yari yahasigaye ariko muri rusange ntibabazwe hato ukaba twovuga birabana nka telefone y'umukozi yagerageje yegereye iperereza uwafatanywe telefone yo isi abakozi biwe bari baraye ngaho bivugwa ko ari bo ubuguruye abo bose nta n'umwe yafashwe ahubwo hacafatwa umugore wiwe kubera abandi bantu bazanywe ngaho biyemerera ko aribo bamwishe kandi ko umugore ari we ngo yabatumye amakuru yandi afise ibyo yanyegeshe kandi agiye gushira ahabona nubwo biboneka yuko hari abantu bamwe bamwe cyangwa se intwari ishobora guhinduka naho senda adefite de itohinduka wa muntu yagutuma ashobora guhinduka ntabagifise ingufu zo kugukingira maze ya dosiye wishyira ko mu butungane ikakugarukira ugahanwa ndetse ibyo wari waranyegeshe cyangwa wibwira ko yuko biri mu kinyegiro bikaja abona ninde yagize uruhara mu rupfu rwa tiyeri kubwimana nabahi bategetsi bagarukwa ko ucane mu birabana n'aya makuru ariko aravugwa twabitahoje byose uraza kubimenya kandi wumvirize ukungene umugambi wateguwe n'abawushyize mu ngiro bose duhereye kuri kizigenza bivugwa yuko ari we yatanguje uwo mugambi w'igandagurwa rya tiye kubwimana kuri ubu amakuru ahari avugwa n’uko umupfakazi wa tiye kubwimana yitwa kirisita kaneza yari ari mu gashyo yagezwa ko yakoranye n'abamwiciye umugabo abe yo bose kandi baguye mu gahundwe mu by'igipolisi cyo kitashobora kwerekana ibyemeza ibyo cagiriza kirisita nidafise inyungu yo kunyegeza ibihishe by'ukuri siyeri kubw'imana siyeri na kirisita ndakubutse yuko bubatse urugo rwabo bubatse urugo rwabo muri myandagari umwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri muri gitugutu imana yarabahezaga iri kibondo munezero uwo ari wose mu rugo mu ijoro ryo ku wa mirongo ibiri na kane rishira uwa mirongo ibiri na gatanu mu munyonyo umwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri nibwo abantu batamenyekanye binjiye mu cyumba cya tsiyeri ndetse na kirisita Serugo inyuma rero y'amasaha makeya ashikanywe ku bitaro bya kirahosipito ziri ku bw'impano zacikana iki cyavuze ko abo bicanyi bari abagabo babiri mu minsi kandi yakurikiye abaryango batiri kubwimana batangajwe n'ingenigipolisi cyo wo gukora amatohoza nyayo ku rupfu rw'uwabo abicanyi bakaba barasize bataye mu nzu iyi telefone yerekana neza umwe muri bo nk'uko nari nabikubwiye telefone nayo y'umuhisi ikaba yarafashwe n'igipolisi ku muntu yoba rero yavuze ko hari uwo yayiguriye nk'uko amakuru yo kwizana byerekana gushika mu mpera z'umwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri igipolisi icaranse gutohoza kuri abo bantu amakuru dufise iyo aremeza ko nyine telefone yatawe mu nzu yoba yasanzwe akorana n'iperereza mu bwicaranye nk'uko amakuru ashyizwe abana byerekana abakozi babiri bakorana n'umuhisi bakorana n'umuhisi bakaba barafashwe mu mwanya wa mbere ngo kuko bagirizwa ko boba ari bo bugururiye abicanyi ngo ndetse bakanabereka icumba cy'umuhisi ariko itegeko rikaba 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 itegeko ryo kubarekura rikaba ryavuye hejuru bamaze kurekugwa rero iki polisi cyoba ngo kuba agarukana ku nguvu mu rugo rw'umuhisi abaryango rero ntibabyemera mu ndwihize byose bikaba byarahindutse bamwe mu baryango bakaba babwiwe ko abishyatsi yari kubwimana bafashwe kandi bakaba babyiyemerera bamwe rero bakaba banataba bakanatemberezwa mu modoka y'umupolisi yajejwe amatoza hirya y'ejo ku itariki ya cumi n'umunani nzira bibiri na mirongo ibiri na rimwe igipolisi rero kikaba cagiye mu rugo rw'umwisikijanye abagabo batatu biyemerera ko bagize uruhara mu rupfu rwa tuyiriko rw'imana harimo na nyene ya telefone yatogwa mu nzu abari ngaho rero bakaba baburiwe mu kubona abagabo bemera icaha, ariko badahuriza ku byo bakoze mbere ngo komiseri w'igipolisi akaza ari abakosora mu mvugo bavuga umwe ati twa televiziyo hano tugenda tuyijanye komiseri ati oya na televiziyo mwajanye babasaba kwerekana aho baciye uwuri imbere bakabona ararenganya icumba bakamugarura babaza kandi uko igitanda cyari gipanze mu cyumba bagasanga ntabyo bazi na gatoya n'ibindi n'ibindi byatangaje abari ngaho ariko rero abo bagabo batatu bakaba batigeze bemera ko ari bo barashyitsiye ari ku bw'imana bavuga ko ngo yarashwe n'uwitwa ferdina yoba atarafatwa gushika na n'ubu uracyari kwiyumvira ni wowe mutegitsi yinyigeje inyuma y'ibyo bikorwa ngira mbanze mubwire imvo n'imvano yabyo uraza kumenya umutegetsi akomeye abyinyigeje inyuma kuva ku wa mbere umupfakazi wa bw’Imana yatanguye kubazwa ko yoba yobariwe yugururiye abaje kwica umugabo wiwe kuri uyu wa kabiri kenekerezo cyorezo cya cumi n'icyenda nzero kilisita kaneza yiriwe arasambishwa mu gipolisi kinyamiramabi bamwe rero bakaba biyemerera ubwicanyi bo bahavuye bamwagiriza ko ari we yabugururiye baje kumupfakaza mu gihe abanyororoba ariko barasaba ko umubyeyi yore kugwa akajakonsi kibondo niho rero ngo barwa mu gahundwe ubwo opese wayo nduwaye warunguye rejerishe kriminere abamenyesheje ko kirisita kaneza adashobora gutaha ngo ahubwo bamuzanire umwana aho ari icyo twabwiwe rero n'abakorera ku biro bikuru bya polisi judiciere Nuko itegeko ryo gupfunga umfaso ni kirisita kaneza ryatanzwe n'umukuru w'igipolisi mabi yitwa beride gahungu inyuma y'akanama yagiranye na opese cravene rwayo kirisita kaneza yavuye ajanwa mu gashyo ka beseri ari naho araye ijoro ryiwe ryambere iyi dosiye irimo ibinyegezwa bikomeye mu mwanya wa mbere igipolisi icaranse gukora ibikenewe byo byotuma abishetiye ariko ubw'imana bafatwa na rirya bari bari basize amakanda atuma bafatwa abakozi b'umuhisi bakaba barafashwe mu nyuma bari kugwa ku itegeko ryavuye hejuru inyuma y'ukwezi n’inusu igipolisi atacu kirakora abagabo batatu bakaba barafashwe baca baza ngo biyemerera ubonye ngo ko bageze uruhara rwo rw'ubwisatsi ariko bw’Imana naho badahuriza gucahatumye bamwica si kenshi rero abicanyi bakunze kwiyemerera ko bisha umuntu atagitsure kiba ariko mbere rero ngo bagatangura no gutanga amazina yabo bakoranye umwe muri bo umwe muri abo bantu azwi ngo ko akorana n'iperereza intubwicanyi ifatwa rya kirisitaka neza rikaba riraboneka ko naryo ryategetswe rivuye hejuru ibi bintu ninda ntindabifisemwo izo nyungu zose kugeza n’aho abicanyi biyemerera icyacu kwica atabwoba niyihe nyungu umukenyezi w'imyaka icumi n'umunani yoba afisi yo kwiyicira umugabo wiwe inyuma y'amezi atatu gusa agize ubugeni be n'ukwezi kumwe aronsi kibondo ninde yoba afisi inyungu yo kunyegeza icotsi yari bw’Imana yagize agashaka kubihindukiza ngo yitwe ibibazo by'umuryango aho hejuru amategeko ariko arava ni hehe mu makuru yacu hataha turaza kubashikiriza umugambi ukomeye ndetse n'amwe mu mazina y'abategetsi bagize uruhara muri ibyo byose ndetse n'abateguye uwo mugambi wo kwemeza bamwe yuko ari bo bagandaguye byereke ubw'imana mu ntumbero yo kunyegeza bamwe muri ibyo bihangange mu bategetsi bagize uruhara mu igandagurwa ry'uyu munyagihugu ndetse n'abandi batari bake bakorerwa hamwe n'ibyo bikorwa ariko amakuru akanyegezwa. icyo usabwa ni ugushyirinda kuri sabone mu kanya duheje gutunganya ayandi makuru uraza kumenya bamwe muri abo bategetsi uba inyegeje nyuma y'uwo mugambi ngo ibyo ibyavugwaga ndetse n'amakuru ababaje ariko tukiri ko turakora ko kwamatohoza turibuze kugushitsa ko amwe mu mazina agarukokucanira umubare yagize uruhara mu rupfu ndetse n'ibyo byaha biri kubera ko guhangana mu gihugu cy'u burundi mu kanya n'ayandi makuru Eu sei a tosco. <music>